Magda. Welcome to your very first Polish lesson. I'm so excited to be a part of your Polish journey, and I thought we could start it up with some useful greeting phrases. Hi, cześć, cześć, cześć. Good morning or good evening. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. My name is, mam na imię, mam na imię, mam na imię. Nazywam się, nazywam się, nazywam się. Pleased to meet you, miło mi, miło mi, miło mi. And i, just i. Same to you. Wzajemnie, wzajemnie, wzajemnie. Mr., sir, or man is pan. Pan is a polite way to say you to someone you don't know who is male. And pani is a formal way to say this to a woman that you don't know. So, pan, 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 pani, pani. Pani. Czy mówi pan po angielsku? Do you speak English? Czy mówi pan po angielsku? Czy mówi pani po angielsku? Czy mówi pan po angielsku? Yes. Tak. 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 No. Nie. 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 Good. Dobrze. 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 That's good. To dobrze. To dobrze. To dobrze. I don't speak Polish. Nie mówię po polsku. Nie mówię po polsku. Nie mówię po polsku. Here's a little conversation using the words that you have just learned. Dzień dobry. Dzień dobry. Mam na imię Jane. Miło mi. Ja nazywam się Magda. I wzajemnie. Czy mówi pani po angielsku? Tak. To dobrze, nie mówię po polsku. It's okay. We can speak English for now. Thanks. Remember, if someone speaks Polish to you when you're in Poland, you can always just say nie rozumiem. I don't understand. Nie rozumiem. Nie rozumiem. Nie rozumiem. So, this is it for the first lesson. Stay tuned for the next one. Cześć! Oh, and by the way, you can say cześć as hello and bye. Cześć!